أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас мажлис къабулабги батайги, цинги гьанир ракӀарарал диналъул яцазда, гьадинго жамагӀаталдаги баракатлъиялъе сабаблъунги батайги. Гьанир данде гьарулеб киниги алжаналъулги данде гьареги. Гьанир данде гьарулел гӀамал кквезе тавфикъги кьеги, гьелъие гьаб мажлисги батайги. Диналъул яцал, гьаниб дие бицине бокьараб жо буго, тӀадкъараб темаги буго руччабазул ретӀа-къаялъул. Нужеда ккоге гьаб гӀицӀго нужер гьаниб бицунеб жо гуро. Гьаб буго кибго бицунеб жо. Кибго бицинеги ккола аб, щайгурелъул цо диналъул яцалъ черх бахчулеб гьечӀегӀан заманалъ, цинги цо чӀужугӀаданалъ черх бахчиялъул амру толеб бугегӀан заманалъ, жамагӀаталда хадур ракӀ унтарав дибирасги бицинчӀого толаро. Цинги диналъул яцазда хадуб гьезие бугеб Аллагьасда аскӀоб гӀакъуба-гӀазаб лъалев чиясги бицинчӀого толаро. Ил цо нужеда хасаб жо гуро гьаб черх бахчиялъул бицен, аб кибго бицунеб жо буго. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من تشبه بقوم فهو منهم». Щив чи вугониги, щал ругонаниги, цо кинаб бугониги къавмалда релълъенлъи гьабун, ретӀунеб ретӀелалъулъ букӀа, гьабулеб гӀамалалъулъ букӀа, хьвада-чӀвадиялъулъ букӀа, гьел чагӀи гьезда релълъаразгун цадахъ рахинаризе ругила къиямасеб къоялъ. Жакъа нилъеца ретӀунеб ретӀел лъида релълъинабулеб бугеб, гьезда цадахъ рахинаро къиямасеб къоялъги. Гьеб буго хӀинкъизе ккараб жо. Амма нилъеда лъиданиги лъалареб жо гуро я чӀахӀиязда, я гӀисиназда, чӀужугӀаданалъ, бусурбанай чӀужугӀаданалъ, жинца гьумерги квералги хутӀун хутӀараб жо черхалъул бахчизе ккей, гьеб я гӀисиназда лъала, я чӀахӀиязда, киназдаго лъала гьеб жо. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дой Абу Бакр асхӀабасул яс Асма, радияллагьу гӀангьума, ячӀиндал аварагасухъе, гъолда букӀана тӀад ретӀун ретӀел гъорлъан канлъи бихьулеб. Эмгъал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا أسماء، إن المرأة إذا بلغت المحيض», я Асма, дила чӀужугӀадан, жий щвараб мехалда гъо как балареб гӀузру тӀаде бачӀунел саназде, ай саназде яхараб мехалъ, чӀужугӀаданалъ бихьизе бегьуларо гьумерги квералги хутӀун хутӀараб жо абулеб буго аварагас гъолда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб жо жакъа нилъеда лъида лъалареб, лъала киназдаго гьеб. Лъалебги букӀаго, цинги черх бахчунгутӀиялъе руго батӀи-батӀиял гӀиллаби. Гьанже хӀакъикъаталда, диналъул яцал, нуж божаха, нижее гьанир Шамил районалдаги рукӀун, гьанже дин биччан 28, 29 сонги унеб букӀаго, гьеб черх бахчизе ккеялъул суал борхего цо неудобно буго нижее жакъад. Нилъ буго Шамил районалъул жамагӀат. Нилъеда лъала абизе 12 устарасул, 13 устарасул абизе лъала нилъеда кутакалда. Нилъер рахъарал гӀалимзабаз бицинеги лъала нилъеда кутакалда. Гьеб нилъер тӀокӀлъи буго. Элъ гурищин жакъад нижее как баларев чиясда как баялъул бицине ниж нечолего нижгоха. ЧӀужугӀаданалъул черх бахчизе ккеялъул бицине нижго нечолел руго. 28, 29 сон унеб буго гьеб нилъехъа дин биччан, цинги гьанжеги гьеб черх бахчунгутӀи, гьелъие гӀиллаби руго. Цо гӀилла буго гьелъие, дол нилъер умумузулъ букӀараб гӀадаб нич жакъад къоялъ руччабазулъ дагьлъун буго, тӀагӀун батичӀониги дагьлъун буго. Щай гъоб дагьлъараб? Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة». Нич буго иманалдасан, иманги буго алжаналъуб. Гьаб цо дин гьукъараб заман гьоркьобеги ккун, гӀадамазул рекӀелъан иман бахъана. 70 соналъ тӀад гьабураб хӀалтӀиялъ гъос хӀасил кьечӀого хутӀичӀо гъолъ, хӀасил кьуна гъолъ. Иман бахъана рекӀелъан, иман бахъараб мехалъ нилъехъа ничги бахъана гъолъ. Элъ нич бахъараб мехалъ, гьаб бихьинав чиясе мисалалъе гӀакълу кьун буго чӀужугӀаданасда 9 нуха цӀикӀкӀун, амма чӀужугӀаданалъе кьун буго гӀакълуялъул бакӀалда нич бихьинчиясдасан 9 нуха цӀикӀкӀараб. ГӀакълу гьечӀонаниги чӀужугӀадан цӀунула ничалъ, Амма ничги бахъараб мехалъ, гьеб мехалъ чӀужугӀадан цӀунулеб жо букӀунаро. Эл цо кӀиго мисал рехсезе бокьун буго, диналъул яцал, цо нилъеда церехун рукӀаразул ничалъулха. Дой ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, долъул рокъолъидал авараг вукъун вугев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жакъад авараг вукъун вугеб бакӀ, хоб долъул рокъ ккола доб. Дова вукъун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хадув гъова вукъана Абу Бакар асхӀаб, гъолъул эмен. Лъабабизеги изнуги гьарун, гъоваги вукъана ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀаишаца абулеб буго, Аллагь разилъаялъ, дов жиндир рос авараг вукъараб мехалъ гъова, цинги хадув эменги вукъараб мехалъ, жий рокъов хьвадулаанила гъоркьан ретӀелалъулъ. Щайгурелъул, дов авараг жиндир рос вукӀиналъ, дов Абу Бакар асхӀаб эмен вукӀина, махӀрамиял чи рукӀиналъ. Жий рокъов хьвадулаанила гъоркьа парталги ретӀун. Гьанже хадув ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вукъидал, жинцайила рокъоб ретӀулаанила къватӀир ретӀунеб партал. ТӀубан черх бахчараб партал. Цо хал гьабе, диналъул яцал, иман бугеб мехалъ, цадахъ ничги бугеб мехалъ гъолъ кьолеб хӀасил, гъолъ рачунеб бакӀ. Хварав чиха, ГӀумар асхӀаб хварав чиясдасан нечон, ГӀаишатица къватӀир ретӀунеб партал ретӀунеб букӀун буго рокъобги. Цинги гъодинаб, цинги аварагасул агьлу, цинги нилъер муъминзабазул улбул абун ругел чагӀи руччабаз гъоз, цинги гъоз гьабичӀого гъоз лъицаха гъодинаб, гъозулъ гурони гъодинаб иманги ничги лъихха букӀинеб. Цоги мисал, ФатӀимат, аварагасул яс, радияллагьу гӀангьа. Авараг накъулъун хадув анлъго моцӀиялъа хвана ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа. ТӀахьазда бицун бугоха, ФатӀимат авараг хун хадусала, эмен хун хадусала, гъой киданиги гьимулей йихьичӀила цо нухалъ гурого. Кида гъой гьимарай? Гъолъ Асма бинту ГӀумайсида цо къоялъ гӀарз бахъулеб буго, жиндирго рекӀелъ бугеб ургъел, рекӀелъ бугеб хӀал бикьулеб буго Асмаиде. Жинда бищун цӀакъ ургъел бугеб жо бугила, жий хвараб мехалъ хабада йосун унаго молода. Жиндир къаркъалаялъул форма дол чияр бихьиназе загьирлъилдай абун. Гьеб бугила жиндир бищун ургъел бугеб жо, хвараб мехалъ йосун унаго жиндир черхалъул форма чияр бихьиназе бихьиладай абун. ТӀад бигъараб жола гъорлъанха. Гьеб мехалъ Асмаица абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, дуда ургъел ккогила, ФатӀимат, жинда дова Эфиопия ХӀабашаталде араб мехалъ доба жинда бихьараб жо бугила, дозул бугоанила къагӀида, хабалъе чи восунелъул цо хасаб гъозул гьегь букӀанила гьабураб, гъоба жанилъ босулаанила жаназа добе. Жинца дуе гьеб гьегь бачӀинабила мун хабаде йосизе йикӀине. Гьеле гьеб мехалъ гьиманила ФатӀимат тӀоцее авараг накъулъун хадусала рохиялъул кутакалъ. Ничалъул хӀасил, ничалъ гьабураб хӀалтӀи балагье цо чӀужугӀаданалда аскӀо. Жий хвараб мехалъ чӀагоялъул гуро гъолъие ургъел буго, хун хварай гӀадан хабаде йосун унеб мехалъ, жинде черхалъул форма чияр бихьиназда бихьун нечон йиго гьай гӀадан. Гьеб буго, диналъул вацал, цинги гьеб гуребги, цоги гъолъие гӀиллаби бугоха черх бахчунгутӀиялъе, нилъелъ цо иман, тӀолго иман гӀолеб гьечӀо, гьаб Къуръаналъ бицарабги, гьаб ГӀалица бицарабги, цинги хӀадисазда рехсей гьабураб жо нилъеда гӀалимзабаз, дибирзабаз бицунеб буго. Нилъедаги гъоб нилъ гӀенеккулел руго цо тӀубанго гъолда иманги лъечӀого. Амма нилъеда хӀинкъаби кьолел руго Аллагьас, жинца амру гьабураб амру танани гьадинги-гьадинги гьабила нужее. Жинца амру гьабураб жо танани гьабги-гьабги гӀазаб кьела нужее абун нилъеда хӀинкъаби кьолел руго Аллагьас, гъо щай хӀинкъаби кьолел? Гъоб нилъ рихун гуро. Нилъ рокьичӀого гуро Аллагьас гъоб. Гъолъул мисал буго, мисалалъе, цо адаб тараб мехалъ, яги цо тухаб иш гьабураб мехалъ, эбел-инсуда лъимер бухулищ? Бухула. ГӀадлу гьабула лъимаде, щай гьабулеб? Щайгурелъул гъоб лъимер рихун гуро гьабулеб. Лъимер бокьиялъул кутакалъ, лъимер лъикӀ букӀине къваригӀун. Гьеб хӀисабалда Аллагьасги жинца малъараб гьабичӀони нужее гьадин гӀазаб гьабила абун хӀинкъи кьолеб буго, гъодин нилъ къачӀазе, гъодин гӀаги нилъ лъикӀлъизе рукӀине. Гьеле гьеб Аллагьас нилъее кьолеб къотӀаби, гьел хӀинкъабазда нилъер тӀолго иман гӀолеб гьечӀо, иман лъезе, божизе. Кин гъоб иман гӀолеб? Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб нилъеда гӀемер бицунеб рагӀулеб жужахӀалъул цӀаха. Гьаб бугила ЖужахӀалъул гьаб дуниялалъул цӀа бугила, жужахӀалъул 70 бутӀа гьабун цо бутӀа, ай 70 нухалъ лъелъги ччун, загӀиф гьабун, цинги жиндир къуват тӀагӀинабураб жо бугила гьаб дуниялалъул цӀа. Гьеб дуниялалъул цӀа я дида, я нужеда кигӀан заманалъ гъотӀада кириш кквезе кӀолеб бухӀизе. Гьалдасан 70 нухалъ къуватаб буго доб цӀа, диналъул яцал. Гьеб цинги Аллагьас нилъеда гӀакъуба, нилъеда къотӀи кьолеб буго, жинца абураб гьабе, гьабичӀони гьаб жо буго нужее абун. Мисалалъе, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив доб Исраалдеги МигӀражалдеги араб сордоялъ, жинда рихьанила жиндир умматалъул кьер-кьерал батӀи-батӀиял гӀазабал кьолел руччаби. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал жиндир умматалъул руччаби ругин абун гӀодилаго, гьикъулев Жибриласда, гӀалайгьиссалам: «Я Жибрил, бице дида щиб хӀикмат, дир умматалъул руччабаз щиб жугӀаги гьабун букӀараб гьадинал кьер-кьерал гӀазабал кьезе?» Жибрилас цо-цоккун баян гьабулеб буго руччабазе бугеб гӀазаб сундалъун бугебали. Эзасан цояб буго. Аварагасда абураха Жибрилас, жинда бихьанин абулеб буго аварагас, жужахӀалъуб гъалаздаги дализаюн жиндие гӀакъуба-гӀазаб кьолей гӀадан. Жинца гьикъана Жибриласда: «Я Жибрил, гьай гӀаданалъе сундухъ гӀазаб кьолеб бугеб гьаб хӀалалъ?» Жинда абулина Жибрилас: «Гьай йикӀана жиндир рас чияр бихьинасан бахчуларей гӀадан йикӀана гьай». Я диналъул яцалха, цо жо буго, мисалалъе, гӀолохъанай гӀадан йигонани, гьелъ цинги рас къватӀиб лъеги, черх къватӀиб лъеги, гьеб цо бичӀчӀула, дагьабниги бичӀчӀула гьеб жо. Щайгурелъул гӀолохъанай гӀадан йиго. Мисалалъе, росасда инчӀей йикӀине бегьула. Цо чияр васазда берцин йихьизелъун гьабизе бегьула гьеб жо. Росасдаги арай. Жиндирго цинги росасда кьезе лъималги гӀурал, ригьин гьабизе васалги гӀурай гӀаданалъги, черх бахчунгутӀи, рас къватӀиб лъей, гъолъул магӀна бичӀчӀуларо, щай гъоб гъадин гьабулебали. ГӀолохъанацалъе гӀузру балагьизе бегьула ва йичӀчӀизе бегьула гъолъ къватӀиб лъеялъул. Гъозниги чӀахӀиязниги щай гъоб гьабулеб? КъватӀире унеб мехалъ нилъ рокъоса гӀемерисез, нилъ киналго бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа, цере рахун чӀола матӀуялда. МатӀуялъул нилъеда бихьула, бихьизеги бихьун, расги къватӀиблъун унеб мехалъ кин ракӀалде кколареб чӀужугӀаданала дица гьаб жо Аллагьасе гӀасилъун йиго дун къватӀие уней. Гьеб жо ракӀалде кколарищ лъиданиги нужеда? Гьеб цо нилъеца кӀудияб кӀварго гьабичӀого, нилъее кӀвар щай гьечӀо, щайгурелъул нилъ ругьунлъун ккун руго мунагьалде. Цо гъоб мунагьалде ругьунлъун ккеялъул гьадинаб мисал бачизе бегьула. Нилъеца бусурбабаз, мисалалъе, болъонил гьан кванай, гьеб нилъее кутакалда сурукъаб жо бугоха, болъонил гьан нилъеца кваналаро. Кваналев чиги нилъеца гъова инжит гьавула, хӀакъир гьавула, хӀатӀазда гъоркье рехула нилъеца болъонил гьан кванал рагӀарав чи. Амма гьелдаго цадахъ нилъер гӀемер-гӀемерал диналъул вацаз, бихьиназ гъоб гьекъолеб хӀарамаб жо гьекъола. Амма хӀакъикъаталда болъонил гьан кванасанги зарал цӀикӀкӀараб буго диналъе гьаб жа гьекъеялъул. Амма щай болъонил гьан кваналареб, щай гъолдасанги мунагь цӀикӀкӀараб жа гьекъолеб? Щайгурелъул жа гьекъеялде ругьунлъун ккун руго, мунагьлъун бихьулеб гьечӀо. Гьеб жо буго гьаб ратӀлилъги гьебго жо буго нилъер. Ругьунлъун ккун руго нилъ. Рас бихьанищ, бихьичӀищ чияр бихьиназда, батӀалъи гьечӀо нилъее. Нилъеда гъоб мунагьлъунго бихьулеб гьечӀо. Мунагьлъун бихьичӀеб мехалъ гъолдасан тавбуги гьабулеб гьечӀо. Гьеб буго нилъ бищун хӀинкъизе ккараб жо. Цо жо гьабураб мехалъ, мунагь букӀин лъараб мехалъ, гъов лагъ, диналъул вац, диналъул яц, жал мукӀурал рукӀуна жинца мунагь гьабуна абун, цо заманалъги тавбу гьабизеги ракӀалде ккола. Гьаб черх бахчунгутӀи мунагьлъунго бихьулеб гьечӀелъул тавбу гьабизе кканани. Гьелдаги кантӀе, диналъул яцал. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ахир заманалда раккизе руго дир умматалъул руччабал касиятун гӀариятун, тӀад партал ретӀарал, амма гӀицӀгоял. Кин гьеб, парталги ретӀун гӀицӀгоял кин рукӀунел? Гъолъул магӀна буго, тӀад ретӀараб партал яги черхалъул форма лъалеб къараб букӀун, яги гъорлъан канлъи бихьулеб букӀун, яги тӀубан черх бахчулареб букӀун. Гьанже гьел дир умматалъул руччабазда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, алжаналъул махӀ чӀвалароха гьезда. Амма алжаналъул махӀ чӀвалебха гьадигӀанги саназ рикӀкӀад бугеб бакӀалде чӀвала алжаналъул махӀ, абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул яцал, гьаб рехсараб жоялъул хӀисабги гьабе, пикруги гьабе гьалъул. Жакъа нилъеда гьаб дуниялалъул гьитӀинаб-бикъинаб цинги гӀазаб, тӀаде бачӀараб балагьалъ нилъеда Аллагь ахӀизабула, нилъеда дуниялалъул гьуинлъи кӀочинабула. Гьалдасан гӀемерго кутакаб, гӀемерго къуватаб доб ахираталъул гӀазабги, добги кӀочонги нилъеда долдаги иман лъе, иман лъурал чагӀилъила нилъ бусурбабилан ругел. Цинги дагьаб цо рекӀелъеги биччан, гьеб жоялда гӀамалги гьабе. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе, гьаниб бицараб сабаблъун гьелда гӀамалги гьабун, цогиги нухалъ гьаре, Аллагьас нилъ алжаналъул данде гьареги киналго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.